Ɛ cä nyaat. Bä rɔ dhɛl mɔ, haleluya. Amen. Biɛ lip kɛ ɣöö te kɔn ɛ Gambɛl. Biɛ lip kɛ ɣöö ji̱n gua̱n gua̱a̱r. Biɛ lip gatdä yɔɔ mi ci Kuoth ɛ thop. Nyakä Nya̱nyɛ gɔaa dhɛl ɛn ɛ tɔɔt ɛmɔ. Mi wëë wä thuɔ̱k ɛ dueth inɛ dhɔrɔ mi te pera kɛnɛ dhɔrɔ mi te gua̱a̱mɔ. Ɣän bɛ cu mi ca dueth a ca gur kɛn bɛ lip bi ji̱th jɛ gaŋ. Bi nyɛ dämaar mɔ ba dɛl mɔ ba naŋ ba wä ŋot. I̱ wa gui̱cni jɛ la thurɛ a lan mi go̱o̱r yɛn mɔ kä jɔk. Go̱o̱r mi tekɛ riɛm kam dɛ kɔnɛ Ker Nyanyiɛw. Haleluya. Amen. Ɣän ci lɔr tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nyiet dämaar mɔ ŋa̱cɛ background gua̱ndiɛn. Ɛn ɣöö ca mandiɛn ɛmɔ, mandiɛn mi ciɛk ciɛk mi tɔt mi leny nɛy lɛ nɛy a guic piny inɛ. Haleluya man gan. Haleluya ruɔ̱n mi gɔaa. Haleluya. Amen. Kɛ nyiɛk ɔ tɔ cɛ kɛ pier rɛy ŋäth rɛy luth nya mɔ ɛ kuay kɛ nɛy kɛɛr rɛy wec mi cɔl ŋuɔ̱ny ciɛ malɛk ciɛ ŋaar mi di̱t cia nɛn. A wa duŋ ciɛ wä ya duɔr yɛr wä wä na thar pam. Kɛnɛ ɣöö ca rup rup dee ruac ɛlɔ̱ŋ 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 duŋ rɔ bäkɛ jiäk kɛ nyi̱t. Kuɛn bɛ lɛɛk bɛ lɛɛk ciɛk miac ca la rɛɛ pastor in jɛ da̱ŋ wäl ciɛ nyiɛ wäl ɛn bi kɛn rɛɛ bä ka nyier di. Ba dhɔr ba dhɔr wi̱i̱k ba dhɔr. Kɔn cakɛ mɔ lɔŋ kɔn cakɛ ciöt kɔn nya ti. Ɛ ji̱n ɛ ciöt kɔn nyiman haleluya. Rɛw lɛ kɔmbuni. Amen. Cɛ nuɛɛn nac. Kuɛn ɛn cia nɛy nɛn pan täämɛ jɛn in dee la la tɛth lɔaacdä ni mɔ. Nyɛ tɛm puɔl ɛ täämɛ bakɛ rial ni muc ikä. Kɔn ɛ nɛy tekɛ tiɛk. Rial liɛŋɛ jɛ yɛ nyierä. Kɛ kɔn ta̱a̱ tiɛŋni kɔn nyamɛ. Kɛ kɔn ta̱a̱ leli. Lel bɛ ciö nyiec duel yikun. Ba ku ta̱a̱ kɛ tiɛk kɛ nɛɛni ta̱a̱ cäŋ ni mɛ yɛ cɔk. Bia luay kɛ cɔk ku bi yɛn a liɛth nhial ɛmɛ. Haleluya. Amen. An jɛn dee lar nɔmɔ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Ɛ cu wä do̱l wal ca kac ɛ ji̱n. Kä ji̱n kua̱r yɛn ɛ wän kä cɛ ɛ kul nyɔk ɛ luɔc. La lɛl bi tiŋ ni ca̱ŋ da̱a̱r ɛmɛ ca kul bi yi̱r kɛ majun. Ca wä moc ɛ wal cɛ ŋun nyɛnɛ. Ta̱a̱ ni tɔ̱ɔ̱ckɛ ɛn wä yiath yɛ kä kɛ ɣöö di̱t lɔcdä kɛ ɣöö dee ben ɛ gua̱a̱m. Thiaŋ cakɛ raw kɛ wäär.